Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maradar bái, muggu mala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 9 tarík, 5 mac, 2025. Maradar bái, en Arakan Salvation Army Arakanor bútore héndilla Mondur útore farar mazé goli goli ene Mog bagire hamla gorer buli hoiyóne elan goijjé de Mog torfóttu ín loi enar. Ar hás gorí enar Amerika hókumotor torfóttu refugee ókkol loi zaibo buli hoiyóne héndilla elan goijjé de ar matta nai, ebá fe inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Bangladece héndilla Arakanor mazé maramari óile thaim mazé hás gorí Rohingya Bangladecor mazé fara loi giyé de héndilla military ókkolore wafes foóñsai diyé de inor kessú hóbor loi enar. Ar Mondur mazé ze ekkuwa Daktor Kamal asé, ibar góror mazé héndilla Mog bagir torfóttu office banaibo hoiyé de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla Pakistan loi enar India loi maramari soler de inor kessú hóbor loi enar asé házir óiyi. Maradar bái, en hás gorí enar Arakan Salvation Army Mondur útore zein Musolmanor fara ókkol asé, inor mazé goli goli ene héndilla Mog bagi ókkolore din bodin hamla gorer buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttu hoódde dahá zar, aró sá dahá tarár torfóttu hoódde de ze farar mazé goli enar héndilla aró sá iye din bodin hamla ókkol goredde asé, fara hínore zali dim, fara hínor manúicore dóri dóri loi zaine ziyól marim buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttu dómki ókkol dedde héndilla iye dahá zar. Aró sá dahá héndilla ehónor thaimor mazé Mondur mazé Arakan Salvation Armyr lorasora beci ói giyé de enolla buli hoiyóne Mog bagiye dhoror hófot asé buli hoiyóne héndilla Mog bagir zeddúr news ókkol asé de, asé beggúnor mazé héndilla leikké ene fura duniyait dahá de héndilla yó dahá zar. Maradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Amerika hókumotor torfóttu héndilla yar agottú héndilla Rohingya oinno oinno refugee ókkol no loibo buli hoiyóne tarár torfóttu héndilla elan gorílo. 90 din foijjonto zibá thaim tará bon goijjíl de asé, 90 din fura bade aijja beggúne tokriban 100 dinor bútore aró matta héndilla Amerika hókumotor torfóttu ze honó refugee ókkol loibo buli hoiyóne héndilla tarár torfóttu official elan goijjé héndilla dahá zar. Ar Amerika hókumot zibá Donald Trump asé, ibar torfóttu bon gorílo, aró matta tará héndilla parliamentor mazé meeting ókkol gorí enar noiya báfe ar matta ítara 12,000 foijjonto refugee ókkol loibo buli hoiyóne tarár torfóttu hoódde héndilla dahá zar. Ki Malaysia, Thailand, Indonesia aró oinno oinno zagattún héndilla Bangladecottún loibo buli hoiyóne héndilla tará honó tattá beggún Rohingya loibo buli hoiyóne héndilla honó no hoó, Rohingyar nam dóri no hoó, kintu lekin tará refugee ókkol 12,000 foijjonto loi zaibo buli hoiyóne Amerika hókumotor torfóttu elan goijjé de héndilla dahá zar. Maradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bangladecor hókumote yar age hás gorí ene Mog bagi loi military loi din bodin mukabela ónor baade héndilla kessú Mog bagi military ókkol héndilla cylinder ói ene Bangladecor ekkuwá hátiyar tátiyar loi foóñsai de héndilla military hodúnore Bangladecor hókumotor torfóttu bon gorí rakánor baade ehónor thaimor mazé hás gorí ene taráre amatta gotá hailla héndilla 8 taríkka Bangladecor hókumote peling bóri ene héndilla ziín Bormar Mog ókkol, military ókkol ziín Bangladecor mazé farail de asé, hítarare héndilla 40 zon foijjonto manúic ókkol loi enar Bormar mazé foóñsai diye buli hoiyóne héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu elan goijjé dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Bormattúno ziín manúic ókkol cylinder ói enar Bangladecor farail ene accíl de, etodin raikké de enolla buli cúkuriya zanai, ar manúicore wafes ar Bormar mazé foóñsai diye de enolla buli hoiyóne enar Bormar hókumotor torfóttu beci Bangladecore cúkuriya kúci zahér goijjé de héndilla yó dahá zar. Maradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar ehónor thaimor mazé zibá Mondu townor mazé ze uggwá Daktor Kamal buli hoiyóne enar ibar góror mazé héndilla, yar agottú ibar góror mazé goli ene héndilla karentor filter, ais peti, oinno oinno sis ókkol, ziín daktori lainor sis asé de asé, hínore hítara Mog bagir torfóttu zobordosti gorí loi ene giyé. Ar ó matta ibar górore héndilla tokriban kessú mal samana baki accíl de hín. Ar matta goli ene héndilla yó, gotá hailla fóru tokriban fóru goli ene héndilla ibar górore mal samana ziín asé beggín lutfat gorí félaiye. Ar ibar górore héndilla Mog bagir torfóttu office banaibálla buli hoiyóne enar tarár torfóttu kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene ibar górore enar office banai ene héndilla businessor babote, oinno oinno mosolar babote office ókkol banai banai court, governmentor court banaibálla buli tarár torfóttu kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enar Mondu townor mazé ziín bodda bodda gór ókkol, building gór dui tala, tin tala, ek tala gór ókkol ziín Mog bagir torfóttu dohól goijjé de asé, gór ín beggúnor mazé hás gorí enar ítara hono hoban héndilla office ókkol banaibó governmentor, ar oinno oinno businessor babote office ókkol banaibálla buli hoiyóne enar, ar hás gorí ene héndilla hospital system gorí ene hospital banaibálla buli hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttu Rohingyar gór ókkol hári loi baade héndilla Rohingya ókkolore wafes nizor górot zaito no diye ene héndilla tará dohól gorí, gór ínore kobza gorí ene tará héndilla office, hospital ar oinno oinno biznesor ba ofis ókkol banaibálla tarár torfóttun furafuri kucíc gorédde endilla dahá zar. Mog bagittú dur torika nái de, dur giyan nái de, háiya corom nái de, tará nize baze decór mazé ofis banai anór, tará nize baze solibálla taráttu dur kucíc nái, kintu Ruáingar gór ziín asé, iínoré tará ki gorí féladde, ofis ókkol banaibálla tará torfóttu kucíc gorédde. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar India de Pakistan duní decór mazé hás gorí enar búl buzabuzi óiye, hás gorí Indiar Modir torfóttu endilla háwai hámla gorónor duara, sóuwan zagar mazé hámla gorónor duara tokriban héndilla manúic ókkol beca beci moijjé ar beca beci manúic ókkol gáil óiye Pakistanor torfóttun. E bodola íba loibálla buli hoinna Pakistan aijjó foijjonto furafuri kucíc gorí zar, zorur hámaka ítara bodola loibo buli hoinna Pakistanor torfóttun héndilla elan gorédde dahá zar. Ar India loi Pakistan loi duní dec beci bodda bori bazabazi óiye, héndilla tará muúntun beci bodda bara bazabazi óibo de héndilla dahá zar. Ar Indiar torfóttun héndilla hone hoban Amerika Indiare support gorédde dahá zar, ar Israele Amerika, Indiare support gorédde dahá zar, tará baze hone hoban UK ye Amerikare support gorédde dahá zar, ar musolman country r bútore Saudi Arab ye Amerikar age hone hoban Indiare follow gorédde héndilla dahá zar. To baradar bái, hás gorí enar bana musolman decór bútore hás gorí enar ziín Pakistanore hone hoban Pakistan daháttu tíyai de héçe bútore hás gorí enar ekkán óilde dec óilde ze ekkán Turki buli hoó, Turki Erdogane Pakistanore modot goríbo buli hoinna tarár torfóttun duní decór dormiyanor torfóttun hotá hoódde héndilla dahá zar. Ar hoçé hás gorí enar Amerikar de hone hoban héndilla oinno oinno country ókkol, min ziín daidor country ókkol asé, beggíne héndilla Indiare follow gorédde héndilla dahá zar. Sáte sáte ar musolman country ze ekkán Saudi Arab asé, tará yó de Indiare modot goríbo hoódde héndilla dahá zar. Ar muúntu aiyédde héndilla zodi hámla gorí félai baade héndilla muúntu ítara zon ókkol beci bodda ói zaibo de dahá zar de nolla buli enar hás gorí enar héndilla Turkir torfóttun OIC r meeting or mazé hás gorí fáisala gorí dibo buli hoiyé. Ar tará héndilla bodda bodda dec loi enar mocora gorí enar tará duní dec loi enar razi rabbator sáte fáisala goríbo buli hoinna héndilla tará duní decór torfóttun elan goijjé de héndilla dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar aijjar hóbor óilde durana fadder video beci gorí share goríba. Tak ar uggwá bái hásá din gorí enar. Ar bái, endilla zodi adala giyé hoile Rohingya News TV mazé subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.